Good morning. Verse of the day is on John 10, verse 30. I and my Father are one. I and my Father are one. Amen. Hallelujah. Amazwi wakhe ke uJesus la athini? I and my Father are one. Very powerful verse. Ngifuna ukuthi wazi ke ukuthi nawe you are one with the Creator. Religion teaches you fear, ukuthi stop doing sin because you won't see heaven. But spirituality gives you knowledge and understanding and frees you, and it takes you out of fear. Now, because of you understand ukuthi you are one with Source, you need to start understanding the benefits of ukuzila impilo yomhlaba. Let's say you stop drinking alcohol too much, you stop having sex too much, uyaqala uyafasta, awudli kakhulu, udla once a day, uyathandaza, you uphakamisa le ngilosi engaphakathi kwena, uphakamisa lamandla, because of we are one with the Source. Jesus has said it, "I and the Father are one." Nawe you are one with the Source. Into ekumele ukuthi yenzakale, kumele ukuthi ukhuleke, uzile, uvule inhliziyo yakho, uzoqala ke manje uyibone imfihlo yamazulu. Amen, hallelujah. My teachings are here to liberate you because of what we are approaching needs you to understand ukuthi amandla angaphakathi kuwena. Amen.